Dumela kaputeni a. Tiro ya gompieno ke eng? Dumelang setlhopha sa abuti. Re tshwanetse go boloka metsi. Metsi a go nwa a mannye thata mo planeteng. Re tlile go dira eng? Re tshwanetse go dirisa maatla a rona go phepafatsa metsi mo dinokeng. Lebelo, nna nka tlosa plastiki. Maatla, nna nka baakanya dipompo. Fofa, nna nka batla mo go dutlang metsi. Botlhale, nna nka thusa go phepafatsa oli. Go siame setlhopha, a re ye. Plastiki e ntsi go feta selekano. Re ka se kgone tiro e re le nosi. Re tlhoka thuso ya mongwe le mongwe. Ke nako ya gore re dirise sebetsa sa rona sa sephiri. Thuto. Kwa pele setlhopha, kwa pele. Ruta. Re dirile. Jaanong ngwana yo mongwe le yo mongwe o itse go sireletsa metsi a go nwa. Re bolokile lefatshe gape. Ka kgolo setlhopha sa abuti. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.